الله أكبر. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Зерат дика вӀашагӀкхийтта, вӀашагӀкхийтта, Даьла ялсмале вай яьча Ӏамал Ӏобаккха вай деш чакхбе зикар. Дала воашта бенна хинна мел йола, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла салам-моаршал хилда цунна, Даьла элча хинна Мухьаммад пайхамара болба вай. Вай устаза Хьажийна болба вай. Даьла элча устаз зӀамига хоттаденна ӀобоагӀача маттара шайхашта, устазашта, овлияшта болба вай. Даьла элчан асхьабашта, дезалашта, вай устаз даьна, наьнаца цӀен ахӀлан болба вай. Даьла элчан устаза каролгӀа дунен чура эхарт яхаш бусалба Марема болба вай. Из Марема тӀера сагӀа шоашта мел бола хьакъ долаш, акхар сагӀий, дуӀий са а тувсаш, тӀалеш бу эхарт охьалош. Даьшта, ноаношта, вежарашта, йижарашта болба вай. Царна тӀера сагӀа вай мел бола хьакъ долаш, эхарт бахача вай мискача даьшта, ноаношта, вежарашта, йижарашта болба вай. Везан Даьла, мел цунга цар кхоачаш лелахь. Балеи Ӏазапаца хьакъ яле, Дала балех, Ӏазапах хьалхадаккхалда из. Балеи Ӏазапи еце, даржах, мулках, ниӀматах Дала совйоаккхалда из. Дала ший къахетамца цо вай пайхамара умматах болба. Вай Дала пайхамара умматах долда.